Бозгілемнің шаңын шығарып жатқан мұна жігітті ел әлеуметтік желілердегі вайн жазбалар арқылы жақсы таниды. Мейіржан Төребаев қоғамдағы түрлі мәселелерді әжуа мысқылмен ел назарына ұсынады. Мейіржанның Бозгілемдегі лақап аты Махони. Мен тренерім тұрдан жақасында Гала деген жігіт. Соған сен тұрым тоже үйрететін опты бар. Ол шахматтан қай категориясың шахмат? Үшінші категория мас спорт шахматтан. Қазақ халқы ұстазы мықтының ұстанымы мықты деген ғой. Біз бапкердің жаттығу барысындағы ерекше тәсілін көріп таң қалдық. Мейіржан, давай, 10 секунд, короче. 10 за 10 секунд ты даёшь свои, хорошо? У нас новая сырая технология, как обучаем. Давай, кеттік. На нас. Вот сколько ты кесем, аласын, давай. Кеттік, раз, два, три. Получил. 2 секунды еще осталось. Я, мұндай жаттықтырушы тек Мейіржанда ғана бар. Айтпақшы, Мейіржанды Бозгілемге дайындап жатқан бапкер шахматтан спорт шебері болып шықты. Сен ең бастысы ертең күреске кірген кезде қабағыңды басып басайын алуың керек. Сондықтан артқа қарай айналасың, жарай ма? Мен саған көрсетсем былай тұр. Артқа айналасың, жарай ма? Былай тұрасың ба? Былай істейсің. Не, шығарып жатыр. Сен былай істейсің ба? Осылай ғой. Примерді осылай істейді, жарай ма? Мен пока ұйқымнан қарамады. Давай, давай, жасылай. Кет. О! Кет. Тезірек, тезірек. Осы. Бір қарағанда бізге де жаттықтырушының күрестен шеберлігі жетіспейтінде көрінді. Бірақ барынша баптап жатыр. Қарсылас қыздар болса вообще күшті болар еді. Қыздар жоқ, емші? Қыздар жоқ. Өкінші көрі. Білмей, көреміз енді. Допинг туралы біз негіз қолдамын деген ой болып, бірақ енді қолданбай ғой шештік қымбат деген өте. Көк базар сататын допинг болмайды екен бізге. Міне, Мейіржанның дайындығы осылай өтіп жатыр. Бірақ сіз оған сеніп қалмаңыз. Бұл әзілке жігіттердің кезекті қалжыңы деп қабылдаған дұрыс болар. Гала, модерн топинг, шири-шири, леди. We think it's about a game point. Қазақша бола бермей ме? Болды. Біз көп жерде шетелдік каналдарға жаңағы беріп тұрсағанбыз, интервью сондан үйреніп қалғанбыз. Ағылшын тілде береміз, мысалы Қытай өзге тілде береміз. Сол мен есім Гала, Modern Talking Sherry Sherry Lady болады. Мен Мейіржан бауырымды қазір жаттықтыру үстіндеміз. Мына өнер барысын жеңеміз деген ойдамыз. Жоспарлар өте мықты алған. Жаттығу алаңынан жиі табылатын Мейіржан намысты қолдан бермеймін деп отыр. Ал жанындағы жаттықтырушысы оны қалжыңмен қайрап, жеңіске жету үшін жігерлендіріп жүр. Сол біз дайымыз, бір сөзбетқанда Махони бауырым алға.